Nakubwiye shira aha ndaguhe umviriza rero. Ejo chéri twari twasohotse, hewe. Eh, yari mwana shosho. Mwene wanje. Twari kumwe n'abakoreshe ozi iryo mpunga amahera afise. Yewe, narabibonye kandi rero ash, muhira iwabo ngira. Ejo yarasoroye hamwe yo hamwe bwa ati none ahubwo nuko umyegereza gusa. Rero wewe kandaguhe mape ejo kandi uzoba uri sexy utesa. Reka sha. Urumva? Reka, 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 none ko habaye. Umukobwa nka wewe, umukobwa abura amahera gute? Dabe nico gituma usa nabi. None umukobwa bisiguriye. Umviriza. Inabi. Hari igitonto sha gitanga amahera. Ah, Audrey! Ah! Wisi uko ya télécommande cyangwa televiziyo ukeneye? Oya, mbwira. Ubabwira uko. Habuze televiziyo canke habuze amapira? Urawuguriye byose. Mbwira. Runakuzanye kuba ngaha, sibyo? Ni loyer gusa wimenye, kandi sinzi n'ingene uzoyaronka wewe. Jewe? Wewe iki? Boss mtoto? Umwana wo mu giti? Ukora iki wewe bya vrai? Ntagasho. Sibyo? Ndi muri entertainment. Uri Fizo? Ndamurenze cyo. Fizo, Fizo araririmba je nkora ibindi. Ah, Bartazangira. Sha. Sinzi. Ni bya vrai, ukora iki? Jewe ndi ndafise ubwoba naho nakuzanye ngaha. Bro, tekereza. Wazi ukwezi guhetse? Sindakora. Wazi umuntu upangiye? Wazi stress? Amezi agutera? 3 yarabaye cyane. Bwira, bwira ubunyene ndaguha. Amezi 3? Eh. Bya vrai, urasambura gukora iki? Mbwiza ukuri uzokoza rero ndafise ubwoba ega mubona sinzi ingene nzomusigurira. Mfise show, ntangasho ukundi kuntu. Kuri special. Ukundi kuntu special special. Eh, bwana. Umupira ukina umupira. Ukina kwigira umwana. Wewe nawe nubizi ndakuzi yo Ndi kazi jawe. bunyubaha rero. Ah, Rega ah, mviriza, waje gusengera iwanje, nico gituma nakuze ngahanye. Bunyubaha mu kumvugisha. Nawe ujya mu diakoni. Waje muri Uraza korali. ngo twahuye gute? Si we yanzanye? Ah, Yarabyutse. Mama Yiva. Voilà. Ah. Uramutoye ndaki. Wamuhaye iyo show yawe. Niwe wamugiriye. Uzobibona. Indi diri ndaki. Uzosaba gutaha mw'ijoro ngaho. Ivyo biragusha. Ah, burakenye. Ndabizi we. Fuck, amahera aragutwenza. Amahera aragutwenza. Imana iguhezage mu vyo ugiyemo. Ndakwatuye ko umugisha. Ni boss mu giti. Ni wowe wenyine. Boss mu giti. Hodi mbega bona nahaguruka ngo nanavutse wari umumbuye, mbega ahantu ko hashushe nta na kimwe. Kati Nari icara kwanza ubanze ureme, sivyo? Umviriza, ndagufitiye amakuru. Ndaguhesha chéri, mvuye kugira shopping, hewe, muri verayo tiyaje gusa ahantu harashushe. None n'ibi bintu uguma wambaye? Oya. Ni Nese none mve nabi banyereka, reka nige mukobwa, reka, reka. Buri kanya buri je ndarambiwe Urabona n'ivyo ko bintu byawe. habaye. Reka, reka. Nakubwiye shira aha ndaguhe umviriza rero. Ejo chéri twari twasohotse, hewe. Eh, mwana yari wanje. shosho. Mwene wanje. Twari kumwe n'abakoreshe ozi iryo mpunga amahera afise. Yewe, narabibonye kandi rero ash, muhira iwabo ngira. Ejo yarasoroye hamwe yo hamwe bwa ati none ahubwo nuko umyegereza. Gusa rero wewe kandaguhe mapejo kandi uzoba uri sexy utesa. Reka sha, Urumva? reka reka reka, ntura ko habaye. Umukobwa nka wewe, umukobwa abura amahera gute? Dabe nico gituma usa nabi. Umukobwa bisiburiye. Umviriza. Nabi. Hari igitonto sha gitanga amahera. Ingenda kwereke chéri, uzoca uba umubosi wallahi. Nico gituma ndiko ndaguha mape y'ejo, urumva? Kandi uzoba uri sexy, umva, utesa utovye, azogukunda vrehe raba. Azoguhama buri kimwe cose ushaka, ikintu cose ushaka, chéri. Umviriza rero ndakubwire, ejo naho utazoba. Umviriza, je nahigiye ejo mfise interrogation, none nzobigenza gute wowe? Ivyo bintu vy'ama interrogation nanje narayahevye. Ivyo ni biki? Je simbaye ubona ntatesa hewe nako kawudindere kawe rero mana urangoye vraiment kugira uzo oya vraiment. Umviriza, umviriza, umviriza chéri, gusa ikintu gusa uzokwambare neza, ndagusabye co conyene gusa, umva ana, kandi wikora para nk'ivyo byaba y'ibihuzu wambaye vraiment. Edaere kandi sha, ivyo nivyo. Bye, Josephine. Bye. Umugenzi wawe afise ingorane yihe? Abantu barinjira agaca ahaguruka akagenda gutyo nyene ataranamukanije. Sha, yaraciye kundaba gusa nyene vite fait. Akasiga kandi kamaze imisi kaza ngaha, ko mbona usigaye ufise utugenzi twinshi tuguma tuza ngaha nta na kimwe. Reka nawe ndekera abagenzi, none nk'umuhoyi iki? Ubona aya n'amamaniyeri yo guhaguruka abantu bashitse ni mu nzu y'iwanje, nkashika agashika ngo bayi, ntanandamutse, nkamuramutsa ntananyishura. Sinkunze, none sishobora kuronka abagenzi bashaka. Ce nakubona ko ntamukunda na gato ujya mugenzi wawe, kandi sinzi igituma utanyumviriza. Urabizi ingene twahuye, ingorane warimwo kati mugabo abantu bibagira n'ingoga vraiment. Urabizi ahantu nagukuye, impanuro naguhaye, ibyo nagufashije, gushika nkaho ubunye ndagufata ko mu ma famille. Me ndakubwira ikintu ubu, ndekera abagenzi, none sindabizi ntangiranye imyaka, sinzi kuko nta sase bigira. We nambariye ko yahevye amashuri. None yarahevye nimba atarashaka kwiga. Jewe urya mukobwa ndamuzi neza, turamuzi neza twe na Audrey. Iyo dusohotse nta kabari tunagenda na gake, mugabo umuntu nizi uwo nashaka ugiye ukamusanga ahantu hose nuko aribyo aba yamama, kandi ndamaze kumva bamuvuga cane, nta confiance ndamufitiye na gatoya. Barambariye ko no muri wabo batabuze amahera yo kumuriha amashuri, none wumbarira gute ko yayahevye? None gashaka ugenda bimenya gute? Nintagira ivyo ashaka none ntakuzi. None abo bantu nibo wumva ushaka kugendana nabo? Je rero njana n'uwo niyumvamo, ndamwiyumvamo. Bavuga ngo qui se ressemble s'assemble. Abantu bamuzi uko bamuzi bakazomubona nawe bazobifata uko nyene, nawewe bazogufata uko nyene, babone kuri muri bijya nyene. Mona ndiko ndiga, nimba wabibonye ndiko ndiga interrogation ejo. Je ibintu vyawe vraiment siriko ndabona ingene nzobigenza. Urabizi ko na mama wanje agufata nk'umwana wiwe, ariko ubu umuntu utakinyumviriza, ariko katugiye he vraiment ndiko ndakuvugisha. Umva, ndafise ngiye kwigana n'abandi bantu. Chéri, ivyo usigaye ubwira, ndiko ndakuvugisha ubwangu ukagenda uko nyene. Chéri, none nawe ibintu wambaye ni gute? Ibi bintu ntibiri sexy vraiment. Oya. None Keren wagomba nambara iki? Oya. Erega nivyo nyene fise je. Dupfa kugenda nta kundi. Je erega ntashoka ingene nagize nkawe Keren, reka kungo nta kintu ufise mo. Canga. Indira Keren, none ntituguma tugenda. Erega wa munara turindiriye hanze. Habaye iki ngaha? Tubanza dusohoke. Nsohoke he? Tugiye muri boîte. Muki none iyo mishatsi yanje wambaye wari wayinsavyeho? None mubona hari aho ugomba uje? Bizira ko utaca unsaba. Cinayiki. N'agasakoshi kanje aha none. Noca ndonka ikintu njamwo kubizi ko atamushatsi mfise noca ndabigenza gute? Muko witwa gute wewe? Hey! Mana ziseka tutabona usigaye ufise n'abagenzi mbaza ibintu ntibananyishure. Hey, naho nakagende Kati ndiko ndakuvugisha. Hey! Kati! Mana! Yesu we, ibintu bikaba biramba ku Mana yanje.